dari depan sana. Ini tahu. Bisa ya? Pulau Leti. Leti. Nah, ada satu stasiun. Ada jalan. Iya, ini jalan. Jalan menuju Kota Piakun. Ya. Kota Piakun. Kita ke sana lewat jalan. Iya, saudara. Kalau kita Selamat siang, silakan pesan mie bakso. Pesan bakso ibu silakan. Silakan mie bakso berapa? Pesan bakso mau foto ya biar nanti kasih ade, jadinya adenya mau naik kereta juga kakak. Dede lihat sini sayang. Halo, saya berada di kereta.